¿Dónde vas, Rojo? ¿Dónde vas? Vai chegando primeiro José Canta Lonzao. Un forte aplauso para él. En 26, 35 segundos. Mario Gómez Sousa. El segundo. Parabéns. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby. Amador Pena Torreira. Come on, be my baby. 255. Muy bien. Amador Pena Torreira. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Oh, my heart is falling too. I'm in love with your body. Número 2 es Sergio Requeijo Requeijo. Something new. I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be 220 Adrián Línea Quintas. I'm in love with the shape of you. Y 222 Julio Novoa Gutiérrez. Parabéns a todos. This is another one. En breve Albino Fernández García, según nuestro aparato. Amanecer, que de ti ya no tengo sed. Vete con tus amigos. Búscate a otra que cargue con tu inmadurez. Que de ti yo ya me cansé. Yo ya tengo lo mío. Esta vez nunca volvamos a enredos de tus Albino aparato. esos estúpidos juegos. No sé Fernando Reino Álvarez, dorsal 223. tu ridículo Y ahora José Losada Miranda. José Losada Miranda. Ahora ven Albino Fernández García. Dorsal 217. Ahora hay que vernos esto de Marcos Blanco Fariñas, de Federico Losada Conde. Y no temerás que me equivoque. La vista Ahora si no te ven escuché. José Montoto Domínguez. Yo te prometo y te juro que no volveré a mentirte una y otra vez. De gozarte más daño. No me gastes el tiempo, no me des otra excusa, que ya nos conocemos. Déjame, no sé qué andas buscando, no me sigas llamando, reclamando mis besos.
Yo no sé qué te pasa conmigo, no me llamas y me desespero. Te dedico poemas, canciones, todo para decirte lo siento. Punto de darte tú, te demostraré mi gratitud. Es que yo sin ti no fui nada, lo que necesito es tú. Ay, amor, solo te pido otra oportunidad. Tú me quitaste las vendas, quiero volver a empezar. Quiero volver a empezar. Parabéns a todos. ¡Ay, Iván! ¿Qué tal Iván el circuito? ¿Qué tal el circuito? Are you back and you lost in the fire before you fall? Let me show Parabéns a todos. you can search it for. You can search it for. Hey, you got me saying, hey, baby, in a lonely time. Take a deep breath, let me blow it. 33 atletas entraron en meta ya. Show me your love and I'll show you mine. Hey, baby, in a lonely time. Take a deep breath, let me blow your mind. Hey, baby, in a lonely time. Show me your love and I'll show you mine. En total, 5 atletas See it all. levantando en meta en estos momentos. 41 atletas. Let me show you the love that you know you've been looking for. What you waiting for? Yeah, you got me saying, hey baby, in a lonely sign. Take a deep breath, let me blow your mind. Hey baby, leave it all behind. Show me your love, I'll show you. Hey baby, in a lonely sign. Take a deep breath, let me blow your mind. Hey baby, leave it all behind. Show me your love, I'll show you mine. Creo que es la primera chica, ¿no? La primera chica. Silvia Casado Olivia, la primera mujer en entrar en meta. Yeah, you got me saying, hey baby, in a lonely sign. Take a deep breath, let me blow your mind. Hey baby, leave it all behind. Show me your love and I'll show you mine. Hey baby, in a lonely sign. Take a deep breath, let me blow your mind. Hey baby, leave it all behind. Show me your love and I'll show you mine. Sí, por favor, deixar aquí os chips que estou eu. E tamén se non vos deron a gorra cando collistes a dorsal, podedes coller unha aquí. Non xa deron? I was so tired, wanna let loose. I was dreaming of bigger things. Wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box with the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the Podedes deixarme bien thunder. os chips. Se non vos deron gorra cando vos entregaron a dorsal, tamén podedes coller unha, vale? Thunder.
glasses while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Va a entrar ahora también Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. a terceira muller en texto entrou agora. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleed. Podemos ser aquí o chico meu carón e se non vos